Pinagbibuhabi siya. Patanam siya, kaya natuwa. Lamin pa doon. Para, sini ko. Para. Siapa ambil dia punya kuku ini? Atau foto kuku kuku tadi? Hei, para. Ini kau pesan? Para ya, Rob. Para. Bu, habislah. Ih, latung sing telinga anak ya. Latung sing telinga anak. Dia enak banget telinga anak. Mau. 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 M